PNTL asegura labarik feto na'in-neen no otél na'in iha Hudi Laran tanba alegadamente prátika esplorasaun seksuál. Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Servisu Sekretu, husi Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál no Servisu Migrasaun iha segunda kalan halo operasaun iha Dili laran hodi prevene krime organizadu sira. Iha operasaun ne'e ekipa konjunta identifika no asegura labarik feto na'in-neen no otél na'in iha área Hudi Laran tanba alegadamente prátika esplorasaun seksuál. Portavós PNTL, Superintendente João Belo dos Reis hateten, ekipa konjunta simu informasaun katak iha otél ida iha Hudi Laran halo tranzasaun prostituisaun no esplorasaun seksuál ba labarik infantíl sira, nune'e Polísia Nasionál Timor-Leste halo kedas intervensaun hodi hapara atividade refere. Halo operasaun iha otél balu iha Dili laran, iha parte Hudi Laran ne'ebá. Tanba ami simu informasaun katak otél ne'e fasilita prostituisaun infantíl ka esplorasaun seksuál ba labarik minoridade. Ami deteta joven alin feto minoridade hamutuk neen, ne'ebé ami transporta kedas mai iha Kuartél Jerál PNTL hodi halo identifikasaun, inklui na'in ba otél no sira ne'ebé mak hanesan bainaka bainaka. Iha fatin seluk, Diretór Nasionál de Reinsersaun Komunitária, Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Manuela Oliveira Martins, husu entidades hotu atu servisu hamutuk hodi kombate prostituisaun ba labarik infantíl sira. Ita atu asegura liu bem-estar sosiál, kesejahteraan sosiál. Bem-estar sosiál ne'e maka ema nia moris di'ak. Agora, se iha parte ruma maka sira envolve de'it ita-nia labarik feto foin-sa'e sira, ne'e kompeténsia parte seguransa nian, parte legál nian para atu halo ida-ne'e. Maibé ita-nia parte asegura katak hahalok aat sira hanesan ne'e labele akontese. Entaun, ita-nia pontu fokál violénsia bazeia ba jéneru iha, eziste iha munisípiu sira hotu, inklui munisípiu Dili. Ita-nia tékniku sosiál sira mós eziste iha postu administrativu sira. Entaun, servisu ne'ebé mak hanesan ita kestiona kona-ba violasaun ne'ebé númeru aas, ita-nia envolvimentu alin feto sira barak iha kazu sira ne'ebé violasaun seksuál, kazu sira ne'ebé hanesan ohin ita hatete dehan lori labarik feto sira ba envolve iha situasaun sira ne'ebé fó perigu mós dala ruma, la'ós perigu de'it ba ita-nia isin-lolon, perigu mós ba ita-nia saúde, tanba ne'e maka ita hanoin dehan, ita buka para servisu hamutuk, para ita-nia papél ne'e, ita asegura katak ita servisu ne'ebé integradu, no ita asegura katak alin feto sira hetan. Polísia Departamentu Investigasaun Kriminál halo ona identifikasaun ba suspeitu ne'ebé nu'udar otél na'in, no mós labarik na'in-neen ne'ebé sai vítima ba esplorasaun seksuál. No kazu ne'e polísia aprezenta ona ba Ministériu Públiku. João Carlos, GMN.